je vis tout un calendrier au fond de ma mémoire qui culbute le temps qui se fait dérisoire. Je vis un assaisonnement à l'entrée de l'oreille qui picore mon tympan et pénètre quand même. Je vis. Je vis. Un peu comme on trimballe une envie de pisser le long des pissotières et qu'on ne pisse pas. Je vis. Une enfance larguée sous le projecteur tendre d'un soleil inventé qui brûle au-dedans. Je vis. Je vis. En sachant que des hommes vivent comme moi avec cette rage au ventre et les yeux qui se ferment. Je vis. Me sachant observer et n'observant. Des trucs dégueulasses, des merdes familières qui se normalisent. Je vis dans votre crasse ambiante faite en raison majeure contre les minorités qui empêchent les héros. Je vis. Je vis dedans des deux chevaux, des parcours célestes, moteurs dans le cerveau, des flics au réveil. Je vis. Des impuissances dingues dans des villes séniles où je chante toujours mes rations d'utopie. Je vis. Je vis en chantant des chansons maladives et sans mâtre pour des publics d'élite qui se comptent toujours. Je vis me sachant observer mais n'observant plus rien. Des ondes dociles sur les places publiques, ce besoin de parler et cette peur de dire. Je vis des rivages sans fin pour des galets qui roulent, escaladant les dunes sans jamais voir le mer. Je vis. Je vis avec de la nature dans mes broussailles internes et du piment brûlant pour mes longues nuits d'hiver. Je vis une encyclopédie pour animaux vaincus, aux défilés humains et aux plumeaux au cul. Je vis. Je vis en comptant des billets de banque chaque jour, un peu comme je comptais ces images de gosses qui me faisaient marcher. Je vis, me sachant observer, mais n'observant plus rien. Je vis. Me sachant que répondre à ces petits enfants qui me tirent de loin avec des mitraillettes. Je vis. En baissant la culotte de ces militants fades qui se cachent derrière leur paravent tonique. Je vis. Je vis les relents de passion d'une Occitanie bidon qui n'a plus que des chanteurs pour meubler son western. Je vis en me grattant la barbe, en observant le monde et cette envie croissante de tripoter les gens. Je vis. Je vis en sachant que je ne pourrai plus jamais revenir dans ce monde débile qui récuse les fous. Je vis me sachant observer et n'observant plus rien. Je vis. Cet ami dingophile qui pleure sur sa conscience, qui se traite de con et revient à l'envers. Je vis
cette petite tendre qui effeuille ma peau, et son regard fuyant comme les animaux. Je vis, je vis. Le visage calice d'un garçonnet sucré qui se fourre contre moi pour se faire protéger. Je vis des courses, des raisons et des langues qui sucent, et du sable brûlant sur les plages mouvantes. Je vis, je vis. Le visage préau de ce petit garçon comme ultime secours à mon adolescence. Je vis, le sachant observer, mais lui, n'observant rien. Je vis. Des méthodes freinées pour des gosses muselés, et de l'écrologie pour passer les dimanches. Je vis. Des solutions miracles et des nouveaux prophètes à la dimension même de toute cette misère. Je vis, je vis. Karl Marx et Jésus au fond de mes tiroirs, Gandhi, Dumont, Illich, nouveau beau et pas cher. Je vis l'utilisation même du système pourri pour vendre des idées, les porter à autrui. Je vis, je vis. Tant des copains parler de changement sans se changer eux-mêmes, ni prouver ce qu'ils disent. Je vis. Et cette non-violence au fond de mes colères. Je vis. Alors que tu vis ailleurs, dans cette île déserte, où les arbres te frôlent avec leurs branches obscènes, je vis. Pour toi, je ne vis pas, je suis l'apocalypse, et je me démunis de mes espoirs payants. Je vis, je vis. Des jouissances soyeuses avec des filles d'Arras qui me font tourner des manèges nocturnes. Je vis des orgasmes ténus avec cette fille prise, retenue par céleste culpabilité. Je vis, je vis. Je ne te vis pas encore, toi l'ours des cavernes, la fille aux cheveux miel, et ton triangle noir. Je vis en te faisant des signes depuis mon iceberg. Je vis. Avec des références dans ma tête brouillée, écologiquement, fin du monde à la clé, je vis. Connaissant l'avenir que nous préparent déjà les centrales atomiques, la chimie, les bidasses, je vis. Je vis. En écoutant Giscard parler de croissance dans un Paris de merde où les gens marchent et crèvent, je vis. En lisant des journaux mécaniques graissés où je ressors toujours avec l'envie d'hurler, je vis. Je vis. En sachant que cela est rentré dans les mœurs comme rentre toujours les veaux à l'abattoir. Je vis. Ou plutôt, je survis dans un monde foutu.